Kan? Hana lôn jak lom. Meunyoe ka jeuet ibi lewat-lewat lom keunan, dak lewat cit keunan. Hana kuteupeu lé. Zulfikar, saleuem keuluwarga Ampang Breueh, Bang Joni. Ya, saleuem balek. Kamoe dari Ampang Breueh keu droe-droe mandum, syedara-syedara kamoe nyang na di Malaysia. Nan pasti na lam até droeneuh kan. Alah, ku nak lewat u gampông meusigoe kan, cuma karena suasana meunoe, maka hanjeuet neulewat keunoe. Ya, meunan karena suasana teungoh meunan kan. Bang Joni, kiban di nanggroe kamoe lockdown inoe, saleuem dari guru Indonesia di Sabah, Malaysia, kan. Kok brat nyoe pasti dia teringat nyan kan. Nyang paih nyoe tak scapel u gampông. Hanjeuet scapel. Hanjeuet. Hanjeuet scapel kan, karena teungoh lockdown. Betul. Ya, ban inoe pih, waalaikumsalam, na trok teungku bang. Nyan pih meunyoe neujak keudeh. Ureueng inoe neujak keudeh u Malaysia, neujak u daerah ureueng droeneuh. Keunan payah cit, keunan untuk leubeh. Ya, meunan. Jadi ka keumeunan laju ilèe kan? Boleh jadi, ya, dia. Jalan lewat. Jadi, syedara-syedara, watèe nyan lôn jak, ilôn lôn istirahat bak rumoh ngon di Nilai. Gampông Tesen lé kheun, Tesen tanyoe. Di Nilai, stasiun Nilai. Nah, daerah nyan, inan lôn istirahat. Na lôn jak keunan bak nyan. U Coket, kan? U Coket na lôn jak, na kamoe inan, seumayang Maghrib inan dan na pajoh bu bak rumoh makan Aceh Meutuah. Ha, inan syedara-syedara bandum. Jadi, Nilai nan teumpat. Nan teumpat stasiun Nilai. Ha, gampông-gampông Tesen nan penyebutan di, tapi lôn leubeh mengerti lah, kurang mengerti. Karena nyan baru tajak kan. Ha, tapi minimal kalau trok tajak keunan, ramé jak cara-cara geutanyoe deh. Ha, ramé tanyoe nyang na di nanggroe jiran Malaysia, ya. Ha, padahai tanyoe leubeh toe, cuman dikarenakan na acara COVID-19 nyoe sehingga harus lockdown, maka hanjeuet geuteubiet-teubiet barangkaho. Hanjeuet bebas. Hanjeuet bebas, hanjeuet jak u nanggroe nyoe nanggroe jih kan. Karena ini aturan leubeh ketat. Jadi nyan keuh meunan syedara, saleuem kamoe keu bandum-bandum ngon-ngon hinan nyang kira-kira meuski beurada peugah meuteue hana geunonton. Meuteue hana geunonton YouTube. Tinggal keu lain likot kan. Ya, meunan. Jadi Bang Talib, berhubung nyoe pih, berhubung nyoe pih sapoe Belum. Awai nonton, awai mulai nonton droeneuh. Bèk ilèe. Hana lé komen kan? Aduh. Bèk ka jeuet nyoe. Berhubung, jadi ka poh sekian-sekian malam. Nyoe. Ék nyoe mantong ilèe, mudah-mudahan malam singoh taseutèl lom beuleubeh paih. Bila peureulèe meunyoe na jadual sihi morning, tapakat sihi meunyoe na kan. Tapeuduek kamera lom jiôh lom kan. Jadi lagèe nyan syedara-syedara mandum, meunyoe na kata-kata nyang kureueng paih, kureueng berkenan, atau kheun salah aju. Salah. Ha, kamoe lakèe meu'ah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pat buleuen. Pat buleuen. Nan gampang. Keu kali nyoe. Bah Taraya nyan biyeu. Nyoe igoe ni kawan Alif. Bro. Ka nyoe dah. Nyoe ka, nyoe kamera kat ke. Pat buleuen. Nyoe. Buleuen dah simpan nyoe. Ha, cepat dah simpan. Ka 50 tai. Ada jumlah tu mana kan? Nyoe, uri ide bi bangai awak nyan. Nah, itu. Nyoe na buleuen, nyoe. Masalah neu-eu ju kan. Buleuen mana ni dah? Nyoe hana kudapat buleuen nyoe bak até nyoe. Bak ureueng nyan ni buleuen ya. Na buleuen ju inan beuh. Iran na buleuen ju nyoe hana kudapat buleuen nyoe. Lah tengok ya, canggih dah nyoe. HP model baru. HP baru nyoe hana kudapat buleuen nyoe. Apa na buleuen nyoe? Peugah dalam buleuen ni ureueng nonton tu mantong. Ureueng nonton kayak nyan. Nyoe nampak buleuen. Oh. Meter oh. Pai. Meter oh kaya. Wah, apa ni jak tapi, you know? Lain nanti. Lain sini kan. Bagikan simpan sorotan, bukan? Simpan lé. Simpan sorotan.